fortuné. Heureux le paysan à l'existence austère, qui vit dans sa chaumière et cultive ses prés, qui jette avec espoir la semence en la terre et recueille la gerbe et les épis dorés. Il sait qu'il ne dépend ici-bas de personne. La pluie et le soleil lui sont donnés à tour. Si la récolte est forte et si l'année est bonne, il rend grâce au ciel, puis reprend son labour. Il se lève avec l'aube et, l'outil sur l'épaule, il s'en va dans les champs tout humides encore, où sur chaque brin d'herbe et sur chaque corolle tremble une goutte d'eau, perle de nacre et d'or. Et là, tout enivré des parfums de l'aurore, il se met à chanter en aiguisant sa faux. Le ciel gris, lentement, bleuit et se colore. Dans le taillis voisin s'éveillent les oiseaux. Autour de lui, bientôt, tombe l'herbe fleurie. Il revient au village et soigne son bétail. Les vaches, les bureaux rêvant dans l'écurie, patient compagnon de son rude travail. Puis il lui faut planter, hercer, passer sans trêve, d'un labeur à quelque autre. Il n'a jamais le temps de se croiser les bras et débaucher un rêve. La réalité seule absorbe ses instants. Il ne se forge point d'idéal chimère. Il vit au jour le jour, sans regret, sans désir, sans transport insensé, sans tristesse amère, sans morne désespoir, comme sans vif plaisir. Il est heureux pourtant, heureux, et je l'envie. Et quand les paysans, le soir, causent entre eux, je les entends de loin, et j'admire la vie de ces hommes obscurs, mais forts et valeureux. Dans leur franche rudesse et dans leur ignorance, dans la sainte fatigue infligée à leur corps, ils ne connaissent pas l'indicible souffrance de l'esprit qui s'épuise en stérile effort. Asservis à la vie humble et matérielle, ils n'ont pas le désir d'échapper à ses lois. Ils ne se doutent pas que leur âme a son aile. L'idéal les appelle. Ils ignorent sa voix. Ainsi les compagnons d'un héros de la Grèce, rendus sûrs aux appels des nymphes de la mer, passèrent sans ouïr leur voix enchanteresse, qui montait séduisante et divine dans l'air. Seul, Ulysse, attaché sur le pont du navire, entendit cet appel mystique et fugitif, sans parvenir, malgré son farouche délire, à rompre les liens qui le tenaient captif.